কোন ফেরে বেশি গাইছেন মেলা মেলা করে কি কইছে তো স্কুলে পুকুরের ভিতরে মানে রিং করার ভিতরে একজন পড়ছে রিং পরে তিনজন পড়ছে তিনজনই উদ্ধার করা হয়েছে এখন তাহলে তিনজনই উদ্ধার করা হয়েছে ini kok tu mah bela nuan jani kok kapan takut ibu kesong ini uttor Taiwan dal kami ini neuramura kaisa ring nok aru jaga wo kaisa ring kuat tongo kecam belai kecam jak CPM amol pro je ring kuat tangjak mani a ring belai menang kosop tam hingga aru ni amcai ni je neuramura kami ini ini tiprasa korok tham ini langma reka baik Himalaya hapang paibo hapang gresek amcayo netai emlai hinjane rok tongai bo gresek mungsabano hapang ni sep sapmaya ni bagino oti prasarok ini ni jorabo langma arikana kau tham don kami wo tini bagai sep sap gerei hapang mungsaria brono lama gerei tei gerei jeng ferang gerei aun bagino tini nok supply green bagino nungjanai tu gujani green bagino o neuramura kaisa ringnok schoolo tei ar jagat kwa tongo ring kesam tongo ar jagat tei sakiboi kibiboi nende nungmano tu dugma honoi horok thami lelaibo palke yak baksa khalaibai tei khiblai thani horok sa kalai thangkha kalaimani yakolo tei khorok sa banchina bagai thangkha bo bahaino gas maya oxygen maya borokni langma rakma rohmai ungma bagino khorokni thithangkha tei masa hai thangphiboi borokni banchina bagai tamong laika tamok asuk duk laika hanai hakor bisingo kuar bisingo babo thangai naikha babo loge no rakma rohormalia oxygen maya tei manam kosok o kuar bisingo o neura mura ringnok ni je kuak kesamo hanggei hawi bisingo korok tham omono tini has ani tini ni poila omono ang nukha iprasa media hanai hinjane rok kami go lai jago jeng nijin pocket kharos bai hok dalai bai haksal hiya ganna hiya watini hiya satu hiya jeng himlayo thanglayo nijini pocket bai motor laibai iprasani bagai hamgrai tefaino hapangno jeng pudu mano hanai jeng khabrung bai jago jeng tei lama karen hanai jeng ferang hanai jeng jiru laimang jini ke soi ni nukhang tei nungjanai tu gujanai bebosta khalaijani bagaino ini neuramura uttor Taiwan dal kami ni neuramura kaisa kami tongo or jaga khorok thamchin tiprasa boroni mungkha Ashok Kumar Tripura Bosikla kok 17 বছর tei Samu Kumar Deborma 32 বছর নাই Suklamoni Mora Singh 30 বছর 31 rok omahai rok nai na khorok thamchin tiprasa takuk song ini kaisa jaga bono ring kwa bisingo langma thai ari kabrok ni o theinai rok ni o khorok ni bufa hinjane rok boroni busa buti rok bihig rok boron tinang bahek nai o boroni busa rok among nai boron tinang arni neta emle hinjang nai aroni je o amchaini neuramura amchaini je leader hinjane rok yang kamabai rok election chongmari ganang angkeno kami le gur lai jabro dur to dur camping khalayo buddi tei marinai karen marinai jeng ferang marinai lama kam hai marinai hanai khorang chirlai mani bukondaw ni ang tini belai jolika ini belai khakamu ang on the spot thangai ang tangode ini jinti prasarok khorok thang themani Taiwan dalo hor putar nai birindiar tongkhangke aike ba fire service tongkhangkle o borok no isale narik mang khamong borok no asik kecalma mela gorni hor buthana birindiar rok aike ba fire service borok asik kecalme thangaisi o neuramura
रोंनोबो थाङै सिफोरावनो नायनायनि अन स्पट थाङै बेसे गोजान दंखाना बेसे किल'मिटार मुसाफोरनो सेफ ग्रिन बागैनो चिन्तिफ्रा सारक फैनायनि बागै हमाय होननांगौ नेता एमएलए आरो निजे गामिनि लिडार हिनानै रक मुंसा बेबस्था खालामैया हाबाङाव मुंसा सेफ खालामैया आबागैनो चिन्तिफ्रा सारक kepala Birman Kagia Broni talika belai hamya cinti prasa ini neta emle sini leader khasi ni bagino hapangom musa sep sabrimain bagino cinti prasa rok ostole manna ini brok omai ke ren nangla kamong parbutana birindia ganau tongkangke ren nangla kamong tei ni ব্যবস্থা kaham tongkangke o amjayo oh cinti prasa korok tham Asik Kumar Deborma Asuk Kumar Deborma Samu Kumar Deborma sorry Asuk Kumar Tripura Sikalabo Samu Kumar Deborma Suklamoni Morasing oh cintaku korok tham dei nangla kamong जों फोरों बेबस्था दैनि बागै बेबस्था दै लामान बागै बेबस्था दंखांके चिन्ति प्रसारक ओ korok tham dei nangla kamong oh leader hinjanai rok khasiनि बागैनो dei nango ang taibo mabli punun bagai cai tonai nai tungdi cin mablibo